Choche junjepin akachesong asongjapo asongjapi atum aphan Phelangpi kachesong aklam along dove nangchethon thu-etlo. Karbi Anglong Lahorijan four lane entry tax gate ari longle alam ke aputhak DC, SP lapen ke Land and Revenue Department atum kahumri dam. Ingdeng 12 Ru Rangsina Sarpo Karcho Ameipi ajaimek nini kechok mesen pen pachunpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Choche junjepin kachesong atum aphan kedamtang Matijong niphai 22 adap porphai 3 apor raikom saikhi atum pon-etsi GMC along pondetlo. Laso aphi Karbi arat atum aning kipung pen Kheroni Police Station along todampaksi kachesong asai dengponlo. Lapen ongdung arat atum tovar ta rangkha chiksi kachesong asai dengponlo. Bangso ajok saijokje raikom saikhi atum patuve ajo amat choche junjepin akachesong atum aphan GMC pen Kheroni Phelangpi kachesong aklam along chethon amthukon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kachingkiji aphan Matijong niphai 22 arni hokdet aphi jirlo apor raikom saikhi atum ketodampak pen kenep ponlap ke kopi apotlo. Bonta nonke Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Gov pen kechenglok Assam raikom saikhi atum pen kachingkiji aphan chesik-etlo. Lasi Karbi arat atum anta monsam do pen kachingkidunji aphan rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen choningri. Lapen ke laso akachesong ke party alam chipu nangne athe Karbi akhei aphansi Karbi arat atum kachesong. Lasi kachesorsar kachiputot abang kangtonji aphan ta Litsong Rongphar pen choningri ponthu. Abangke pini arni kangsam kachingkiji alam ta council pen chesik tanglo lapen apor arni hot noi poteng pensi nelitum ta tokjir pen ta reply pi-etlo council aphan niphai 22 pu arni abangke itum ta tokjir pensi reply pi-etlo. Lapen anpar abang ta chingkipo pulo pulo tangte ladak abang ilitum aphan thangbak be menmen nangsan thon nangpon nangke kenang ave. Lapen nangkesan nangpon lasonsi pulo alanglitum abang pulo medical examine aphan nangpon pusi pu. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nopak bat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke la abangke pinremlo lapen laso abangke mentuni ta badu ta neli pen cheklok badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon hadak pen nangpondet pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak la observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini pinar sini pen hadaksi donang pensi pini non porphai 3 non ajo aporsi puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak ilitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton BDC keklemlo. Halaso kachesong nangpangton BDC keklem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon puthe hala pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak suluk sodak atum non kejap ketheklong lok jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nane aning kipung kedokok tahailo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe pudong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot pudong pu-i ma, mane aigo pudong pu-i ma, mane Karbi aphan pi chonghoi po kachingkipo pudong kamathalo ma. Te halaso abang kelang ajoine non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum ta daksi non Phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe lapen rat adopetpe lapen keja atum punoi karjap atum punoi pini ladak chetongpetpe ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedoponpedetpo state government pen kopi alamthe si kevan ma, kopisi nangchingki nangchethanji ma, hala abangke ningve abangke ya pedoponpedetlo puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedamponji ma lapen kopi akemangsi nelitum nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along abang jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo, laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali, lakh pho Karbi-si an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amendment kachesong apotsi Karbi aphansi pini jasemet pet ke state along pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi ta kachinine abang ke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ardi ke-en hala ke sonlo nangkelangplot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinik nangkaholo nang konane ke alangtum kacherap along ke hala ke dolo lake thekdaklo, the pi apotlo pulo tangte neli so, neli monit atum puke alangtum lamthe isivet me kekhang halaso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeberpi apotlo pulo tangte laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labang ke Karbi atumsi Karbi pu amethang aphan chechinisi, Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adontin, arongtin, ahavartin, alongritin, ahithitin, edon inutsi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipetsi dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso nang athe kaita Karbi aphan ke nangpachingrumsi longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atomon nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklongponlo. Lasi jasemet pet puvoiphit pusitame nelitum aphan halaso angdeng nanglerok pensi rat atum ke isi aning kipung, isi aning kejangje pen, kejangje pen malomso apor ke aning kipung, aning kejangje lapen soluk sodak atomon ke-er asonsi Karbi Anglong along theklonglo. The non abang ke bang state government pen chingkipo puta pu isi angdeng jongsi nanglelo, council, state government lapen Karbi ladak itum arat atum havar asong jat atum nangchingkipo pu jongsi bang apor arni lapen jongsi nangchingkiji aphan jongsi chesik pulo tangte la non esek abang ke soluk sodak abang ke malomso abang ingtonpon chet nang labang ke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abang ke choningri-iklo lake. Neli ahin pen le kaningje pu ta kalilo, angkangpi Karbi Anglong arat atame halabangso akachingri alamthe abangsi neli ahin pen pangdakponlo. Dak pini khei alamthe along abang neli ahin pen ripdet ta ingtungte, komane inut banghini ripdet ta chokche, ripji pule rat do-an pen kachingri lapen kachedon halabangso alamsi rippon nangji apotsi halaso non apor abang ke soluk sodak kachetheng kachechok, mane pen kachington kachingthi halaso abang non apor kopi an angdeng ma man nangji an manlo, lasi non laso angdeng abang malomso apor abang ke kachingki kachethan kopi koson hala abang langpon-ik sinang. Lapen det aphi rat ameipi jongsi mo rat chetoi pulote ilitum angbong akechokche, kachidiya lapen kachepakeng lapen Karbi atum kachepathe pen kachinghon. Halaso abang ke mo rat ameipi along labang dengpon-ik nang. Lapen adunthu abang ke rat aphan kapage kethan kapachini kangtung abang ke nelitum pini ni 15 an chochedet pen ni 16 ajo porphai, ni 16 kepleng ajo porphai kethom nelitum aphan Guwahati nangpondet pen haladak jasemet pet abang ke keso ke-un-e pu nangpathe pen nelitum aphan jasemet pet kecho kejunai aphan nangkipu pen lapen ja tomon, labangso Karbi Anglong atomon abirta kelongbom pen. Lapen jongsi hadak jongsi e-ok epran jongsi meme bomlang pulo tangte haladak ta nangbibompo, rat dak emethang elongri along nangchele pen kachingvai kachingsai abang ke derbompo mathasi hadak a law and order atum isi ardi nangpi pen alangtum isi a pressure nangpi pensi jasemet pet abang ke lapen soluk sodak atomon si nangjaptanglo, choche junje kangchir kalang-it pen rat aphan kangthur, rat aphan kepha lapen rat aphan kaparjap Karbi pu kapachini lapen arpu kapadengthek halaso abang jasemet pet halaso angdeng abang chunpon tanglo, non abang ke kapaplengji aphan chot pu mathasi lapen lapu pu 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 kamatha pen nelitum pini an abang ke labangso choche junje abang ke ingtonponsi pini pen ke kecho abang itum abang dengpon lapen an abang tame hadak medical college pensi bang doctor atum pimane pu halaso pensi itum an kecho abang ta chengponlo. Lason chotsi non kevangjilang abang ke pini chingki chethan chingvaipo lapen det jongsi plengple pune puthotsi kachesong abang chengpon thuphitpo tame chetheng chechok soluk sodak pu halaso pen kali pen ingsamjin pen monit aphu ko-ansi ke-ong ma, rat ko-ansi kacheto ma, halaso angthek chepaklang pensi keklem kedampon abang chengpon lapen labangso. Karbi Anglong la Horijan four lane entry tax gate ari, arvi ar-e alongle along, Nagaland Police lapen ke Nagaland Administrative atum vangsi outpost kekim kerangji aphan chesik mate bor-iponlo. Anparta alanglitum pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong entry tax gate aphi chirui non pusi hukum pilo. Pinpur me labangso alongle adung arai arvi ar-e along MP, KAAC, CEM, asopo, EM, ex EM lapen ke arleng kethe atum alongle patta do. Lasi lahai alongle setame Nagaland anatthu keparlo pondetji angring thetan pusi chethanpon rinti. Bangso aphi Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi, DC, Pushparaj Singh, SP, Karbi Anglong ADC Kakumoni Saikia, SDPO Rustam Raj Brahma, lapen ke KAAC Land and Revenue Department pen Joint Secretary Tensing Rongpi, ARC Pinchong Kro lapen Arya Sangho KSA chunbang Desoi Teron anparta ongdung hamphang asong asongja atum vangsi chingki chethanpon. Adunthu non amat halaso adim along kekim kerang pangtonkoksi puthot monsam aphan kevangji ningkan kimi Arkoi achiklo kechengsi aroi KAAC pen Nagaland Government meeting phatponpo pusi pachinipon. Jongsi Dimapur Nagaland alongle pulote kosonsi haladak Karbi wine shop humni dokoklo puta cheroktok atum pen chethanpon. Jongsi ahokpet Karbi Anglong alongle le pute pi apotsi Nagaland Police atum outpost nangparlodet. Lasi ahok alam kachiniji aphan kevangji Arkoi achiklo chingvaipon pen final decision ke pangdakponpo pusi pachinipon. আজি বৰ্তমান আমি যিটো ইয়াত গেট এটা দেখিছোঁ, সেইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা নিজৰ সীমাৰ ভিতৰত লগতে আমি first week of January আমাৰ ডিমাপুৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, নাগালেণ্ড, ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ নাগালেণ্ড ষ্টেট আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DC Karbi Anglong, SSP আৰু আছাম হাই আমি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছোঁ। First week of January গোটেই মাটিৰ ইছ্যু যিখিনি আছে আমি আলোচনা কৰিম। লগতে আমি কাৰ্বি আংলং বাইদেউ, যিডোখৰ মাটিত আজি নগালেণ্ড আৰক্ষীয়ে গৃহ নিৰ্মাণ কৰিছে, সেই মাটিডোখৰ প্ৰকৃতাৰ্থত অসমৰ মাটি নহয় নেকি? আমি ৰাইট now এইটো মই একো ক'বলৈ নাযাওঁ, এইটো যিহেতু আমি আলোচনা মিলিত হ'ম, তেতিয়াহে সঠিক উত্তৰ দিব পাৰিম। কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন তথা কাউন্সিলৰ যি ৰাজহ বিভাগ আছে, ৰাজহ বিভাগৰ ওচৰত এই মাটিডোখৰ সবিশেষ একো নক্সা নাই নেকি বাৰু? ডেফিনেটলি থাকিব, নথকাটো নহয়। আমি সেইকাৰণে আমি এখন জানুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকত আমি মিটিং পাতিম, তেতিয়া আমি আলোচনা কৰি পেলাই আমি বিবেচনা কৰিম। প্ৰকৃতাৰ্থৰ যি সীমা, সেই সীমাৰ পৰা দেখা গৈছে প্ৰায় 1-1.5 কিলোমিটাৰ ভিতৰত আহি পেলাই নগালেণ্ড আৰক্ষীয়ে গৃহ নিৰ্মাণ কৰিছে। এই ক্ষেত্ৰত কি ক'ব? এইটো বিষয়ে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে সিহঁতৰ যে ইয়াত আহিবৰ কাৰণে প্ৰথমত সিহঁতৰ কি কৰিব লাগে, ইয়াত এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আছে, ইয়াত যিকোনো কাম কৰিব আহোঁতে সিহঁতৰ ইনফৰমেশ্যন দিব লাগে। কিন্তু এতিয়াতো সিহঁতৰ without concerned, without information দি সিহঁতৰ ডাইৰেক্ট কাম ইয়াত কৰি আহিছে। এইটো বিষয়ে আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। কেতিয়াও এতিয়া এনেকুৱা ফ'ৰ্চফুলি কেতিয়াও ইয়াত কাম কৰি আহিব নালাগে। কোনো ষ্টেট চৰকাৰৰ পৰা এনেকুৱা অহাটো আমি এইটো কণ্ডেম কৰিছোঁ, তো হ'ব নালাগে। কেলে মানে as per as concerned ইয়াত ৰেকৰ্ড মতে সিহঁতৰ কাম কৰিব লাগে। সিহঁতৰ কি কৈছিলে, যোনটো গুগল মেপ হিচাপে সিহঁতৰ ক্লেইম কৰিছে যে এইটো নাগালেণ্ড হয় বুলি কৈছে, কিন্তু গুগল মেপ চালে নহয়, এইটো any time change কৰিব পাৰে। কিন্তু as per as record Land and Revenue Department আছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, এইটো ভেৰিফাই কৰাৰ পিছতহে এইটো ক'ব পাৰিম যে এইটো অসম হয় না নাগালেণ্ড হয়। সিহঁতৰ ডাইৰেক্ট ক্লেইম কৰিছে এইটো নাগালেণ্ড হয় বুলি কৈছে, কিন্তু এইটো ডাইৰেক্ট ক'ব নালাগে সিহঁতৰ, মোৰ মতে। কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন মই অলপ আজি ভালো পাইছে, সিহঁতৰ মাজত আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হৈ গ'ল যে অহা যোনটো জানুৱাৰী, নেক্সট ইয়াৰটো জানুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকে সিহঁতৰ অফিচিয়েলি সিহঁতৰ মিটিং মাতা হ'ব। তাতেহে মানে as per as concerned এইটো ৰেকৰ্ড মতে সিহঁতৰ এইটো মানে ডিচাইড কৰিব। এইটো আমি শুনি পাইছিলোঁ অলপ আগত, সিহঁতৰ both side discuss কৰিছোঁ, এইটো ভাল লাগিছে যে আমি আশা কৰোঁ এইটো সিহঁতৰ ৰেকৰ্ড মতে এইটো আমাৰ যোনটো বৰ্ডাৰ সীমা বিষয়টো যে এইটো ভাল হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ, এইটো ছল্ভ হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। জানিব পৰা মতে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যি anti tax gate আছে, এই anti tax gate বৰ্তমান য'ত যিটো স্থানত আছে, সেই স্থানৰ পৰা উঠাই নিয়াৰ এটা নিৰ্দেশনা মৌখিকভাৱে দিছে। কিন্তু নাগালেণ্ড আৰক্ষীয়ে যি গৃহ নিৰ্মাণ কৰিলে, এই গৃহ নিৰ্মাণৰ ক্ষেত্ৰত কিন্তু একো তেনেকুৱা ঘোষণা কৰা জানিব পৰা হোৱা নাই। এইটো হ'ল অলপ আগত আমি পাতিছিলোঁ টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট লগত, যোনটো ইনচাৰ্জ আছিলে, deputy secretary sir লগত আমি পাতিছিলোঁ যে এইটো পিছৰ এইফালে লৈ যাব নালাগে বুলি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। কেলে মানে এইফালে আগফালে যোনটো নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং সীমা ছাইডত এইফালে বৰ্তমানটো প্ৰব্লেম নাই, এফালে শ্বিফ্ট হ'ব লাগে বুলি আমিও অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু এইটো হ'ব বুলি আশা কৰিছোঁ। কিন্তু নাগালেণ্ড আৰক্ষীয়ে যি গৃহ নিৰ্মাণ কৰিছিলে, তাৰ ক্ষেত্ৰত কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছে? এইটো আমি অলপ আগতে ক'লোঁ, সিহঁতৰ মানে এনেকুৱা ক্লেইম কৰাটো ভাল নালাগে। এইটো কথাটো আমি নিন্দা কৰিছোঁ, কেতিয়াও হ'ব নালাগে। ডাইৰেক্ট মানুহক এনেকুৱা ডাইৰেক্ট ক'লে নহ'ব, as per as record চাব লাগে, এইটো মতে মানিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। West Karbi Anglong Hamren Constituency Paklohing Arleng Pathu Aklam along Rangsina Sarpo Amei asong atum pen Matijong achiklo niphai 21 arni pen ingdeng 12 Ru Rangsina Sarpo Karcho Ameipi pangchengponsi niphai 22 arni nini kechok. Nini kechok arni along adap porphai 8 ra achitim apor Ru Rangsina Sarpo asong alama ingthurpon pen Ru Rangsina Sarpo alun lunpon. Adunthu Ru Rangsina Sarpo aphan kuru hor kachipi lapen lunsepo lunsepi atum aphan setame chikimopon. Kardom, nanglitum kapachethang atum, nelitum Ru Rangsina Amei along nangpilidun pen son suri akam chibikok pen sitame nelitum aphan lason jumisen alam nangkarju thek apot nangtum aphan ta pachethang atum aphan ta neli ahin pen suri suri kardom pajir-iklo. Lasi alam lahelo, nelitum pini nini kechok atumi tarik 21 pen pini tarik 22 anlo. Lasi penap tarik 23 ansi nelitum laso program abang nelitum kapejutponji. Laso amei abang nelitum kangtonponji. Lasi pini abangke 22 ajai mek along nelitum lasonsi chengponlo. Adapprang baji 8 ra achitim apor nelitum la Ru Rangsina asong alama kangthur. Laso pen det nelitum Phu Rangsina Sarpo lapen Longbi Chedu Sing Mirjeng Long Mirjeng aphan nelitum horpo horlang beng arme banta bohot pen nelitum kachingduk mate nelitum kachardom. Lasi laso ajai mek nelitum pejutdet pen ako nelitum along ha ningkan 2014 aningkan pen an pini an ingdeng 12 angbong nelitum alunsepo alunsepi mate nelitum along nangkacherap nangkachetodun alunsepo alunsepi atum chome phangme kedam atum aphan do-an aphan nelitum tirim teram aphan beng arme pen nelitum chikimoponlo. Lasi laso ajai mek sonthom jutdet pen non nelitum anerlo porphai 11 ra achitim malom pen nelitum pini ajai mek along nelitum kelun kekan kachepatepon chengpon-iklo. Lasi kechengsi nelitum angdeng abangke nelitum la kurusar pen Rangsina Sarpo alun kapelun la chengponlo. Lapensi nelitum Adam Asar along Dimtar kehang a-ong along, Dimtar kapasi ahut amei atum a-ong along Dimtar kehang pu laso ajai mek abangsi nelitum chepatepon dam-ikbomlo. Lapen jutdetlo te non pen ako nelitum pini abangke do-an ajai mek ke nelitum chepateponbompo, non ako chepateponthuji lake nelitum bong-oi alun. Arloso pinso thek-an komatsi kopi kapardon thek ma, bong-oi alunsi nelitum non abang ako chepatepon chengponthu-ikpo. Lasi monungve apor abangke nelitum Longbi Chedu Lotun Amalin, nelitum laso alotun amalin ajo nelitum ingpuponpo, lake nelitum ining hanghang tim somar atum kekan mate lihi lihi pen kelun kimi kekan, trek pen kelun kekan, lahai avarsai si nelitum monungve ajo baji 7 ra achitim pen ke itum Longbi Chedu Lotun Amalin si ingpupon-ikpo. Lasi moning adap abangke tarik 23 abangke nelitum ha ajo abangke Rangsina Sarpo Lotun Amalin labangsi bipon-ikpo. Tove abangke nelitum Sing Mirjeng Long Mirjeng alotun amalin pu lasonsi nelitum abang bipon-iklo. Lasi pini ajai mek nelitum lasonsi chepateponbomsi non dambomlo. Lasi kadokave la kapachethang atum along pen nangkarjudun long ba nangkelangdun long atum do-an sitame apor tebokhet do atum sita lundunji ninghang dolang pulotangte penap ta baji 10 an ke nelitum kachepate bipon-iklang. Lasi nanglitum nilip nihang chorso chorkom pen karjulong atum an sita vangji ninghang atum pulote apor do-iklang. Lasi laso amei along nanglitum lunsepo lunsepi lun ingtungduk atum do-an te ilitum amei along cheklang nangpo, lasi nangtum vangtha lapen ilitum chepate rarap nang pusi kadokave atum aphanta nelitum Ru Rangsina Amei neli tiripi amei pen kanal atum aphan kachiningrilo. Lapen penap porphai 12 ra achitim malom pen ke nelitum rat ameipi pusi nelitum thikponlo. Laso rat ameipi along sitame ilitum kachophapon ke ilitum aphan dak Hamren constituency 8 nong bo, 8 nong ladak EM Sir Morsing Timung aphansi nelitum chief guest pu nelitum pathikpon-iklo. Lasi la tebok terai Ronghidi arsong ba ilitum Derarlok kadokave la tebok terai achom asar pen chenglok, riso basa, sar basa, lapen mekar methur do-an ta sarpi sarpo atum an sitame la rat ameipi along ta nanglitum kadokave arat atum ta nangchetongdunpet pen, mephun me-et pen ilitum Ru Rangsina Sarpo archo longverji arkli longverji aphan ilitum aphan jumesen jumesen ilitum a chief guest abang nang-ethan pon ikji, lasi ilitum ta arjudun lonang. Lapen ilitum laso program kebi longverji aphan ta ilitum chethandun lonang, chohangdun lonang pusi kadokave atum aphan choningri pen neli lamthe la-ansi ington pon ik koklo. Kardom. Chalo bo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.